Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, taátagbe azǎn nukɔntɔn gbe ɖo zoosun ɔ́ mɛ ɔ́, mi mɛ nyí Agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ná ɖe asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ɖo sun élɔ́ mɛ din ó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Tlala hwɛ mɛ e nyí Bélier ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí ja sɔ́ akwɛ́ ɖó nǔ ɖěbǔ mɛ, émí ɖó ná lin tamɛ kpɔ́n dandan ɖo sun élɔ́ mɛ ján wɛ. É lɛ́ bɛ́ sín égbé sín azǎn gbe. Égbé sín azǎn gbe ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Bélier ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Nǔ e ɖó nukún a ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí gěgé blótɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ ɖɔ planète e ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n kpowun bɔ mɛ e ná nyí asú nú we ɔ́, mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ nyí mimɔtɔ́. Amɔ̌ hwɛ ɖésú wú wɛ ná sín, ɖó mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔkíko towe ɔ́, é ná hwe kpo kpɛɖé. É ka gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Taureau ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a ɖǒ ná ɖó akɔ́nkpinkpan. Akɔ́nkpinkpan e nɔ zɔ́n bɔ nǔ gěgé nɔ nyɔ́ nú mɛ. Bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó gbɛtɔ́ ɖo gbɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖagbe, amɔ̌ gbɛtɔ́ ɖo gbɛ bó ɖo ganjí, é wɛ nyí ɖagbe n'i. Nú hwɛ ní wlíbo nú hwɛɖée ɖo nǔɖuɖu sín akpáxwé, ma ɖu nǔ zɛ xwé ó, ma nu ahan zɛ xwé ó, nǔ e nǎ bló bó ná dín zɛ xwé wú ɔ́, é kún nyɔ́ nú agbaza mɛtɔn ó. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó a nǎ ɖó tamɛ linlin ɖagbe, bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 42gɔ́ ɔ́, é wɛ nyí wěkwín ɖagbe towe ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ, we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, fífá ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe. Planète Vénus ɔ́ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ. Có hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a kún ɖó linlin énɛ́ ɔ́ ɖěbǔ ó. Mɔ̌ jɛ́n mɛɖé ná ba we din, é ná vɛ́ wǔ nú mɛ ɔ́ ɖésú gbɔn ɔ́ nɛ́. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun wɛ nyí ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ma ɖó nukún tɔn ǎ, è nǎ nyí zǐnzántɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Énɛ́ kún ka nyí wǔvɛ́ ɖé dín nú mɛ ɖo sun ɔ́ mɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun dandan ɖɔ jí ɖó ényí ɖɔ jí ɖó axɔ́ ɖé ɖe bɔ mi ɖó ná sú, bɔ azǎn ɔ́ sɔgbe hǔn, mi ní bó yá tɛ́nkpɔ́n bó yi mɔ mɛ e mi ɖu axɔ́ dó ɔ́, bó ɖɔ jí ɖɔ é ná mi azǎn kpɛɖé gɔ́ ná, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná kpé wú ná nyí biblótɔ́. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɖɔ planète Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ná mɛ nɔlɔ ɖagbe bɔ è nǎ kpé wú ná ɖu nǔ, nǔ e a ma kpé bó sixú ɖo ɖuɖu wɛ semaine e wá mɛ ɔ́, amɔ̌ adɔ towe mɛ ná hun ganjí bɔ a nǎ ɖu nǔ ɖo ganjí ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní ma ɖɔ dandan mɛ ɖɔ nǔ e émí lɛ́ ɖɔ jɛ́n ná jɛ ɖo azɔ̌ mɛ, nǔ e émí lɛ́ ɖɔ jɛ́n mɛ bǐ ná bló ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ ta ɖagbe ná tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 77. Mi mɛ nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Mercure é ná dɔn awǎjijɛ wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé, alǒ a nǎ mɔ mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwɛ ɖésú nǔ towe ná jɛ étɔn jí. É ka ná nyí mɛɖé bó ná cí gbɛn kpɛɖé, bɔ hwɛ ɖésú jɛ́n ná sɛkpɔ́ ɛ hwɛ̌ cóbɔ nǔ e ɖo xo tɔn mɛ ɔ́, é ná nyí ɖiɖɔtɔ́. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kún sukpɔ́ dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, nú é ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Bó ka ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun wɛ nyí ɖó nǔɖuɖu ɖě hwɛ sɔ́ a ko tunwun ɖɔ é kún nɔ jɛ jí nú émí ó. Nǔ e a tunwun ɖɔ jí émí ɖu é kún nɔ nyɔ́ nú agbaza émítɔn ó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ hwɛ ní ma nyí ɖuɖutɔ́ ó. Azɔ̌ sín akpáxwé ján wɛ ɔ́, hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó suúlu é ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we. Suúlu ɖě a nǎ ɖó ɔ́ ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ɖě a nǎ mɔ ɔ́, wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé bó ná ɖó ɖuɖéjí dandan ɖo wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé ɖo azɔ̌ towe mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó fífá ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔndókpɔ́ ná ɖe, awǎjijɛ ɖe. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní hun nukún mitɔn, bó tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ mɔ̌kɔtɔn e asú ná nyí nú mi, asi nú mi ɔ́, é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ɖo akpá mitɔn xwé ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Amɔ̌ hwɛ mɛ ɖé bɔ a ɖo tomɛ yi ɖé, hwɛ mɛ ɖé bɔ a ɖo nǔɖé sa wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná kpɔ́n te nú midɛɛ kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Tlala ní mi si lɛ́ vɔ bɛ́ sport ɖé bíbló ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi bɔ awǎjijɛ ná nɔ agbaza mitɔn mɛ káká bɔ sun élɔ́ ná nyí fífótɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo Lion nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ émí ɖó, nǔ e linkpɔ́n émí ɖe, zǐngídi e jí émí ɖe ɔ́, kan e xo émí ɖe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, kan e xo émítɔn ɔ́, é ná ɖó kpɔ́n gbɔ dandan ján wɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 26gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó Planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn fífá wá, nǔkíko wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ jí nǔ ɖagbe mɔ̌kɔtɔn ɖé sín hɔn já hun nú we. Bó ka ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nɔ ba bó ná xlɛ́, a nɔ ba bónú è ní mɔ ɖɔ jí akwɛ́ ɖo émí sí, mɛ e ɖo zɔ ɔ́ ní mɔ ɖɔ jí ɖo akwɛ́ mɛ émí ɖe. Nǔgbó ɔ́, è sixú gbɛ́ ǎ, amɔ̌ hwɛ ní nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán. Má ma nǔ e a nǎ yi xɔ égbé ɔ́, a ma nyɔ́ bló ǎ, é kún sɔ́ ná nyí nǔ bó ná nyí nǔ ɖagbe nú we, a ka ná bɛ́ akwɛ́ gěgé ɖ'é mɛ. Hǔn ayi towe ní ɖo te dandan ján wɛ. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí hwɛ ɖésú ɔ́, nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ excès ɔ́, è ɖu nǔ zɛ xwé wú, è bló nǔ zɛ xwé wú, è nu ahan jɛ xwé wú ɔ́, hwɛ ní ɖe nǔ mɔ̌kɔtɔn sín walɔ towe lɛ́ɛ mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo Vierge nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó nǔsyɛ́nsyɛ́n hɛnhɛn mitɔn, tagbajijɛ mitɔn, wǔvɛ́ mɛ mi ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, azɔ̌ mitɔn mɛ sín akpáxwé ɔ́, mi ná jɛ ɖuɖéjí ɖó jí. Nǔ e mi ko lɛ́n bó ná bló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐ xwíí blótɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 18gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ e ɖo mi tɛ́ntin ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ tawun, wǎnyíyí ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Có hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ó, cóbɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we a nǎ nyí mimɔtɔ́ ɔ́, é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ó. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ sun ɔ́, lune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn e ná dó tagba kpɛɖé nú ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe, bó ka ná zɔn mɔ̌ káká sɔ́ yi sun ɔ́ mɛ, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ è tlɛ ɖɔ mi ní sɔ́ só sín bó sɔ́ yi fí ɖěvo ɔ́, mi ná kpé wú bó ná zé. Hǔn mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí bó ná ɖo nukún bɔ agbaza mitɔn ná ɖo jógún jógún. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe ɖo fínɛ́. Ɖě mi lɛ́n ɖɔ nǔ lɛ́ɛ ná yá wǔ fó gbɔn, ɖě mi lɛ́n ɖɔ azɔ̌ mitɔn ná yá wǔ fó gbɔn ɔ́, hwenu gbigbɔ kpɛɖé ná ɖ'é mɛ. È ka ɖɔ jí è ma jɛ afla ó, è ma jó mɛɖé dó ó, bó ka tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ mɔ̌kɔtɔn ní nyí mɛkpatɔ́, bónú azɔ̌ ɖé wɛ è sɔ́ nú we ɔ́, hwɛ ní kpé wú bó nyí bǐblótɔ́, é ná nyí ta ɖagbe nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 75. Mi mɛ nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ gěgé ɔ́, yě ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin nú yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ hwɛ ní ɖó jiɖiɖe, bó tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ɖé já tɔ́n nú émí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé dandan ján wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ planète Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, nǔ e a ma ɖó nukún tɔn ǎ, a nǎ nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Scorpion ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bǐbló gbé, bɔ é ná nyí nǔ bɔ è byɔ́ we ɔ́, hwɛ ní yá wǔ tɛ́nkpɔ́n bónú ní yá wǔ ɖo è jlɛ̌ mɛ, hwɛ ní ma lín dín ɖó azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn kɔn ó, ɖó a yá wǔ bló ɔ́ wɛ a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ ɖěvo bɔ è nǎ lɛ́ zé wá nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ dandan mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsinsin ɔ́, é ná wá pɛ́pɛ́pɛ́, amɔ̌ kɔndókpɔ́ ɖésú lɛ́ vɔ́ ɖe bɔ mi ná yá wǔ se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó planète gěgé tíin ɖo ɖagbe wa nú mɛ wɛ ɖo akpá énɛ́ xwé. Akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, ta ɖagbe tíin nú mɛ ɖó planète Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é já hɛn ta ɖagbe ɖagbe gbɛ wá nú mɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn a nǎ nyí mimɔtɔ́. Nǔ ɖokpó ɖe a nǎ tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔfífá kpódó fí e nyí fífá kpó ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, má ma jɔhɔn ná gbó hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́. Sagittaire ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n a ɖe, nǔ e a tunwun ɖɔ émí ná bló ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ a ɖo lɛkanlɛkan bló wɛ, è ɖɔ din ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a cí te ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn wú ɔ́, é ná nyí kpikpa we tɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ 45gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe bɔ fífá ɖe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ e ka ma ɖó asú alǒ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe tíin nú mi, bɔ nukɔnyiyi tíin ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú. Amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ e è nǎ ɖe tɔ́n sín ama li ta mi kpɔ́n ɔ́, énɛ́ ɔ́ jɛ́n ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mɛ bǐ ó tunwun ɖɔ jí mi ɖo ganjí lě kpowun ɔ́, mi ó mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É kún ka nyí nǔ nyanya ɖé wɛ ó. Bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ta ɖagbe ná nú mi wɛ bɔ azɔ̌ mitɔn ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ mɛ nú mi, bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 47. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, Verseau, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ní ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ɖiɖɔ gěgé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ ɖiɖɔ énɛ́ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú mɛ e ɖo xɔ gúdo, mɛ e ɖo toxo mɛ bó nɔ ɖo xó ɖɔ ɖo xɔ mitɔn sá wɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, má ma zǐngídi ɔ́ ná sukpɔ́ ɖo sun ɔ́ mɛ nú mi. Hwɛ ɖokpó e ka nyí Verseau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun jí planète e nyí Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo wǔvɛ́ kpɛɖé ná hɛn wá nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé wɛ. Hǔn hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖokpó émítɔn e nyí Verseau ɔ́, émí ná ya cí te ɖó émíɖée wú wɛ. Pɛ́pɛ́pɛ́ é ná fá nú we kpɛɖé ɖo égbé, amɔ̌ sun ɔ́ mɛ ɖě kpo ɔ́, a nǐ ya cí te ɖó hwɛɖée wú, hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́. Verseau ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, sport wɛ mi ná bló, bó ní ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ja bǐbló gbé ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní hun nukún, bó kplɔ́n nǔ gɔ́ ná, bó nyɔ́ nǔ nyi gɔ́ ná, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖu ɖuɖéjí ɖo mɛ kpó mi kpó ɖo agba ɖokpó ɔ́ hwlɛ́n lɛ́ɛ alo mi kpó mi kpó ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ sa wɛ ɔ́, mi ná ɖó ɖuɖéjí ɖo mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 23gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, égbé din ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí planète Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá, zǐngídi kpɛɖé ná wá, ɖó nǔ gěgé ná ɖó ba ná ɖyɔ́ ɖo xwé ɔ́ gbe. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a kún tlɛ ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́n wɛ ó, a ba ná ɖo jlokoko mɛ sɔ́ yi ká jɛ ganxixo élɔ́ mɛ din. Planète e ka ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú we wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ɖó, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ja wiwa gbé ɔ́, émí cí te ɖ'é kɔn ɔ́, é ná nyí wiwatɔ́ dandan jɛ́n wɛ, bɔ fífá ná tín nú émí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖokpó ɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖé mǐ ná ɖɔ mi ní jó dó wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé è nǎ ɖu bɔ é ná dín zɛ xwé wú, ahan ɖě è nǎ nu bɔ é ná dín zɛ xwé wú ɔ́, é kún wa ɖagbe nú mɛ nyí Poisson sín agbaza ó. Poisson ɔ́, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖuɖéjí tín nú mi bɔ fífá ná tíin, bɔ mi mɛ gěgé ka ná tíin, bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ sɔ́ ɖó tɛn ɖaxó ɖé mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe, alo sun élɔ́ mɛ. Hǔn nǎ dó gbe nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ sun yɔ̌yɔ́ élɔ́ mɛ mǐ byɔ́ ɔ́, ɖagbe jɛ́n ná nyí ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ɖě ɖo gbe ce se lɛ́ɛ bǐ ɖɔ jí ɖó jǔ ɖokpó ɖokpó tántɔn é wɛ sun ɔ́ ná fá ná, bɔ jǔ ɛnɛ ɖo fínɛ́ bɔ sun ɔ́ é ná syɛ́n dó kpɛɖé. Hǔn Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.